Sakrifisio ku nos tin ku karga ku nos. Pa Navidad kita mi sombré, kita mi sombré. Rèspèt i apresio na nan honor awe mi ta kita mi sombré. Lidernan ku kurason karga ku fe, ku a pone ku awe nos por vosiferá ku bos fuerte i sin miedu nos ke gradisí nan. Pa Navidad kita mi sombré, kita mi sombré. Rèspèt i apresio na nan honor awe mi ta kita mi sombré. Obreronan ku a hinka man den suela di Rincon, koba saka tera, planta saka sera tranke, pa protehá no lugá, pa goma lo drenta. Danki Nacho. Pa Rincon. Danki Nacho. Pa nos dia. Danki Nacho. Pa nos eskudo. Danki Nacho. Pa nos bandera. Danki Nacho. I se bute. Ai ai si si paso palabra raba. Mesun a inventa chikucha ora di lanka tranki. Bani obu nan kalanta tempran bai hunta kabritu. Ata delia bula candela si salga pega candela escucha. Vaya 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 besanka bai no dila. Tardi tur hende, bon tardi tur esnan ku ta mirando nos. Laga mi bisa bon bini den e setting aki huntu ku nos, pasobra awe tardi a toka nos e turno pa ban papia un tiki di tur e kontisimentunan ku ya ta tras di lomba. Mi tin masha gana di drai wak tras di mi lomba ei, pasobra Rincon ta bibu nos tras. Anto nos a kaba di sali di un periodo kaminda ku Rincon a lusi den tur sentido di palabra. Bon tardi mi otro dos kompañeronan ku huntu ku mi ta forma parti di e tres piedra di fogon. Anto e tres piedra di fogon aki a trobe huntu pa nos ban papia un tiki di tur loke ta tras di lomba en bèrdat. Anto kon nos ta wak bèk na tur e festividatnan ku a bai, ku a pasa i laga nos ku nostalgia tambe. Promé ku nos sigui mi ta kier a gradisí pasobra mi ta kere ta e promé kos ku ta toka mi na mi kurason pa hasi ta gradisí. Nos ta asina agradesí na nos bon Dios ku semper t'ei pasobra nos ta sinti su presensia tur momentu. Anto. Nos ta asina agradecido na tur pero tur persona sin lubida ningun cu ta sostene nos cu di un of otro forma ta duna tip, ta duna conseho, ta yama, ta puntra, tur cu ta hinca man cu ta haci cualke un trabou pa cu tur e preparacionnan y tambe cu e celebracion. Danki shonan, danki, danki, danki di kurason. Un no tin palabra pa pa agradesí, pero mi ta kere tur esnan ku tei, ku a hasi algu ku ku semper ta ku nos, ku semper ta yuda aportá, lo haña nan bendishon tambe di un òf otro forma. Zeina ku Edilsa. Bon tardi tur hende, Zeina, Diana bon tardi. Dushi gevoel, dushi gevoel pa despues di un siman nos a sinta atrobe, anto manera Diana bisa bira bo kara wak Rincon atrobe, ta lunanan di basta preparashon shonnan, lunanan di basta preparashon, anto segun e dia ta yega seka nos no ta ni drumi. So mi ta kere tiene un por imaginá nan kon intensivo e ta. Anto mi ta kere, manera bo a bisa Diana, hopi agradesido, hopi gratitut. Gratitut pa e manera kon kosnan a kana. Hopi agradesido, sigur sigur. Sí, ta sigur. Pa mi tambe mi ta sluit aan na mi kompañeronan. E ta keda algu, bo sa bo ta keda bezig, bo no ta haña chèns di para ketu. Na tur kos ku nos ta bo ta plania, bo ta imaginá bo algu den bo kabes, anto despues bo tin ku hasi e kosnan, anto despues bo ta sosegá pasobra bo ta asina kansá. Dus un siman despues pa nos wak bèk eigenlijk na tur loke a sosodé, anto tur loke ami ta focus riba e positivo, tur e kosnan ku a bai bon, ku ta surpasá kualke kos negativo ku por tin, bo ta keda gewoon, uniko kos ku ta keda ta ta gradisimentu. Sí, Sigur, sigur sigur. ku sí. E ta, e ta, e ta yena bo. Anto ami ta, mi ta bisa inspirashon, no? Ora ku bo haña sierto inspirashonnan pa bini ku sierto ideanan, e no ta bin, e, e no ta bin sin mas. Juist. Anto por pasa kualke kos ku por pasa, pero Bo mester ta simplemente agradecido pa e inspiracionnan tambe cu bo ta haña. Pasobra un inspiracion cu ta drenta, e ta, e ta, e tin su tinta di exito su tras caba, pasobra cu no ta por nada bo ta hañ'é. Ke men di, ora cu inspiracion ey bini, anto cu bo mira con tur cos a cana un tras di otro bay drenta otro, anto bo ta bisa, no, esaki ta algo cu. Ta asina mester a bai ku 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 no ta no por di otro forma. Anto mi ta bai papia awor aki den inspirashon pa ku e tema di e aña aki. Sigur, sigur, sigur. Pasobra ku no, esaki no ta kos di nos, no ta kos di nos mas, pero ta algu superior, ta algu bunita, ta algu ku ku a yega i a toka kurason di Hopi rincon ancra den union di famia. Un tema cu a ser carga pa hopi hende y cu un nificacion asina profundo cu mi ta kere lo bay keda of tin su impacto pa añanan. Si, pa añanan. Pues. Esey ta berdad. Mi ta corda na momento cu. Nos a pens ke men ban bisa e tema bin dilanti nos tabata sinta na Rancho Don Pedro nos a sinta anto na momento ku e kos nos a bisa e tema ta famia ke men esei ta te kos. Si, si ei la kuminsá. Kon, Si. kua, tur asina el a keda haña forma. Si. Na momento ku nos tabata planeando Ya. anto huntu kuné bo ta haña un misa pastor Sí, Bak a pastor karga e Bak, tema ei total. Hopi total bon. ku einan tambe la haña su forma ke men Sí. famianan awe toevallig mi ta kore den kaya anto mi ta mira adornonan sierto kasnan ku e adorno ku famianan a traha nan adorno ku nan fam etcetera kual bo ta Durante dianan bo tin tempu bo no ta paga tinu mes. Cuantu cos ta tuma lugar rondó di e tema aki. Exacto, Sí, exacto. hopi, hopi cos. Anto, pastor a toca tambe e parti den misa di reconciliacion, el a toca e parti di union, ke men di tabata momentonan hopi bunita cu tambe bo a mira famianan A yega huntu tabatin diferente dianan di famia, enkuentronan familiar, hopi hopi bunita. M'a mira famianan kana ku stambom den rinkon pa asina nan mustra na otro dikon mi ta bo famia. Unda nos ta link na otro, anto ta kos tan bunita pasobra ku bo ta sera konosí ku bo famianan ku bo no tabata sa. Ku tambe ta bo parti di bo famia. Hopi pero hopi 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 bunita. Anto adornonan ku a surgi rondó di e tema. Ke men di kon tur kos a drenta otro manera un pùzel. Letterlijk. Sí. Letterlijk. Sí. Sí. Nos a e promé kos ku eigenlijk bo ta drenta topa ta e entrada. Korekto. E entrada ku tabata ta letterlijk bo a drenta den sala rincon. Exacto. Ora bo pas'é Sí. di pafó, pasa di paden, bai sali di e otro banda di porta di kas. Rincon ta yama bo. Rincon ta yama bo pasa paden. Anto no kualke sitio den e kas, den su sala. Den su sala. Te men di bo tin un privilegio, un honor Sí. di ta ei den rincon. Nos no a tene bo na porta pafó, No. nos no a Na tene bo na bentana, bentana. ni na kurá. Nos a habri porta. Di porta pa bo drenta den nos sala. Exacto. No, hopi bunita. Anto esaki nos a trek mee tambe te den e parti ceremonial dia 30 mainta caminda cu nos invitadonan tabata sinta den sala comodamente pa volg tur e discursonan pa asina participa na e parti. Principal ceremonial di Dia di Rincon. Pero tur e adornonan tambe na pali luz. Sí, anto mi sa di hendenan cu ta bin Rincon special pa core busca nan fam, no? Mi mes ta un di nan cu e pali mama bijvoorbeeld ora cu el a wordo pone na un lugar hopi importante tambe cu ta carga e manifestacion cultural cu ta na e plenchi di difunto Broertje Janga. Bo sa kiko mi tin ku añadí? Eigenlijk kon bin e famnan ei? Pasobra nos ta nos ta tende tòg bo sa bo ta tende e kos anto nos ke djis duna un splikashon pa loke ta trata e fam. Dikon mi fam no tabata te. Laga nos kuminsá ku nos a hasi e sondeo nos a bai research pa loke ta trata famnan di Rincon. Nos haña un lista basta ekstenso. Serka historiado historiadónan di di Boneiru anto e tabata difísil pasobra ora bo wak e lista tin hopi di e famnan ku bo no ta tende di nan ainda den Rincon. Dus ora na momento ku bo tin e famnan anto ban pa bo bai traha tur e materialnan ku nos ta bai traha tur eseinan e ta difísil pa bo ekskluí for di e. Nan registrá nan fam. Dus na december mi ta kere nos a nos a publica. November, december ke parti registrashon. Sí, nos a pidi ban registrá bo fam. Si bo a lesa e post kompleto bo ta mira nos a bisa registrá bo fam pa nos sa di famnan ku ta den Rincon na e momento aki. Anto basta hende nos a tin kasi 60 fam di hendenan ku a registrá. Tiene no a comprende cos, dus despues despues na momento cu ora pastor tambe inclui esaki nan tur nan tambe ta mane una nos fam ta ora nan registra nan fam nos a inclui nan pero ta tiene cu a bin dia di Rincon bin puntra pa nan fam of ora nos a cuminsa bende e adorno nan nan ta bin puntra pa nan fam entonces esey ta ta jammer ta hopi jammer cu ta famnan cu nos ta tende si pero bo no ke. Bo sa, bo no ke Bo no ke, bo pasa bo ke evitá. Evitá. Bo ke evitá tambe. Anto pa pa tòg ta un tiki kouteloso pa e pida ei. Ta debí na esei nos a pidi tambe pa kada persona mes ku ke pa nan fam ta presente den henter e selebrashon pa nan por registrá nan fam. So awendia fásilmente un kos por kue un otro un otro rumbo, no? Ku bo ku bo no ta deseá. Dus tur kos mester tòg un tiki kouteloso anto laga e persona mes aserká bisa no. Ami komo famia mi ke tambe ta partisipe den henter e afan di fam aki. Anto dje forma ei el a bai. Pero mi ta kere all by all nos a akapará E gran bastante. mayoria. E gran E gran mayoria. mayoria, Anto sigur, sigur. esnan ku no tabata tei mes for e prinsipio a bini den lat ku nos a agregá nan tambe. Tabatin espasio tambe pa agregá nan i ku nos a selebrá. Juist, Nos a entonces selebrá. esei ta e Sí. great, pero mi ta kere tambe e union ku a bin kuné, e union ku a bin ku e famnan. Bo sa bo ta bai hasi hopi hende bai hasi sondeo, bai bai buska modo di pasa nan informashonnan, nan a pidi tayer di kon bo ta traha ku e diferente sistemanan pa bo por buska bo famianan, pero bo sa esei nos no a yega na dje, e ta ta un di nos e ta ta un di nos kosnan ku nos tabata Nos a ke papia di hasi, dje, sí, sí, korekto. pero ban pa Sí. bo e ta e ta rekerí tempu, hopi tempu, anto ta simplemente un luho ku nos no tin durante luna di aprel ei pa nos por a enkabesá. Pero sigur algu ku bo ta mirando ku el a move tambe, hopi famia a kuminsá ku nan stamboom, forma nan stamboom, etsetera. Dus kual esei ta great, esei ta great, esei ta loke nos ta E ta ke hasi. importante, dikon a pasobra ku ora bon nos tin yunan, anto mi ta kere ku ta importante pa yu di bo yunan tambe sa di unda nan ta bin. Ke men Dia di Rincon e temporada manifestacion cultural un di su metanan ta tog pa ban keda coba den e e pasado ey. E pasado ey di unda nos ta bin. Anto e e tema aki a toca e parti ey hopi profundo di unda mi ta bin, ken ta mi famianan, ken ta mi antepasadonan. Anto esey esey ta echt ta trece un satisfaccion cu nos a logra aunke ta un crenchi pasobra por ta Bo ta bisa, ok, por hasi muchu mas kos, pero e komienso ta importante ku a toka e parti ei nan. Pero nos stage nan, Edilse. Ai, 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 si, si, nos stage nan tambe ku a wòrdu dekorá. Mi ta kere hopi hende un por imaginá nan ku nos ta hasi uso di diferente persona ku por dekorá stage pa nos tambe. Dus nos ta duna kada ken un chèns pa mustra nan arte dor di dekorá nos stage. Mayoria bia e aña pasá nos tabata tin kunuku, pa kunuku, anto e aña aki ta famia ku si hende por a paga tin nan lo a mira ku nos stage nan tabata dekorá. Sí, e toke familiar. Kada un ku su propio kreatividat, pero bunita. Hopi bunita. Sí, bunita pasobra atrobe e personanan ta trese e parti di famia, e kas di famia. Anto ku e nòmber ku e famnan hopi, hopi, hopi bunita. Paso mi ta kere tambe kada momento ku bo ta bai krea algu òf traha algu ta trese bo atrobe na e parti di kontakto ku otronan. Bo no ta siña bo so, pero bo ta bai seka kende, kende bisa kua, kua pone, esaki ta pone di dje, e otro ta pone. Anto huntu bo ta yega na un totalidat ku ta ku ta bira algu sumamente bunita, anto ku un grupito di hende ta karg'é. Anto esei ta ta hopi esensial. Tur kos, tur e fasenan òf tur e preparashon un grupito di hende ta karg'é. Anto esei ta e union. Sigur, sigur. Anto bo sa mi ta spera ku nos bishitantenan tambe ta paga tinu riba e detayesnan chikitu. Pasobra ta detayes chikitu ku ta hasi e, laga nos bisa dia di Rincon hopi mas grandi, eh, pa ku e tema i profundo. Sí, pasobra bo ta toka e esensia, bo ta toka e esensia di e manifestashon kultural. Sigur, sigur. Sí. Anto algu tambe, Seina ku Edilsa, e kuadro di rekuerdo. Ai, ai, ai. E kuadro di rekuerdo. Esaki sigur ta un idea di un di nos sostenedónan di komishon. Tivo. Anto esei tambe ta un kos, el a move un tiki slow na komienso, pero ora bo wak e bòrshinan awor aki, nan ta kasi por kompleto yen. Mi ta kere na momento ku hende ta mira e potretnan subi ora i nan ta si. Pero e ta sigur algo bunita pa nos para ketu na dje. Anto nos a bisa caba esaki ta bay keda gewoon. Sí, e tin cu keda. E ta bal la pena pa keda, pa mantene, pa nos keda recorda nos hendenan cu a bay di nos dilanti, anto pa keda cu e recuerdo. Pasobra mi ta mira anochi lat tin ora bo ta mira autonan para na e cuadronan. Anto mi por imagina mi e combersacion. ku ta tumando lugá na e momentu ei. Paso na den e outo ku ta pará ei, bo ta mira mama, bo ta mira tata, pero bo ta mira e chikitunan. E chikitunan. Anto esei ta e pida ku ta bal hopi. Paso e chikitu ei ta tende di e grandi ei kon nan ta papia di tal tal persona. E persona ki tabata biba tal kaminda den rincon. Exacto, esei. Anto ora ku bo tende e e verhalen ei ei bo ta esun ku dos sa ta siña, esun ku no sa ta siña, un ta siña di otro. Anto ami tambe a siña masha hopi mes pasobra ku tin kos bo ta bo ta lubida tambe. Anto e momento aki, e periodo di Dia Rincon ta trese atrobe e rekuerdonan ei. Anto na momento ku bo bo le dik dip bai dip einan ku bo ta trese padilanti bo ta E e ta keda presente. Exacto. E ta keda Sigur, presente. Exacto. Hopi bunita. E ta sigur algo ku mi ta kere a move hopi hende tambe. Anto tabata ta e orguyo tambe ku bo sa nos hende ta aki nan, nos hende ta wòrdu rekòrdá, nos hende ta parti di awor aki di Dia di Rincon. Dus esei ta great. Sí, hopi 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 bunita. Nos ta pasa over pa nos. Bo sa un kos mas, e ramada. E ramadanan. Esei tambe ta algu ku nos a tèst e aña aki. Ramada, si, ta algu. Bo ya nos a kuminsá for e aña pasá kaba ku. Eigenlijk si, si. E bankinan. E bankinan, si. No, nos ta yama e banki, nos ta yama e kanapé. Si, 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 si. E kanapé ku ta e sitio kaminda ku bo tin ku sinta rilèks un ratu. Si. Pasobra nos ta. Kana henter dia bai bin den solo. Exacto. Dado momento tin cu sinta riba e canapé ey pa relax. Pero e canapé ey a conecta e aña aki na e ramada. Anto e ramada cu ta un sitio tambe di encuentro caminda cu famianan en berdad a haci tremendo uso di e ramadanan aki. Den Kaya AB Sentiago y Kaya Commerce nan tabata ubica. Anto e espacio cu a crea pa nos por sinta un rato trankil, vooral cu ne muchanan, hopi mayornan tabata bisa esta bon. Paso den kaya ei ta un tiki mas trankil, e muchanan por kore hunga un tiki liber, nan tin nan step, nan tin nan kosnan ku ora bon si bo ke bini e festividat fo'i tempran bo tin bo yunan huntu ku bo, anto e loke ku abo ke presensiá no ta interes den muchanan. Ke men di e kos mester ta den balansa tòg pa e muchanan tambe haña nan momento, anto nan momento ta ora ku nan ta un tiki liber ku nan por kore bai bin hunga, anto Kaya EB Santiago ku e prinsipio di komers tabata sitionan kaminda ku famianan por a sinta anto e muchanan por a hunga un ratu hasiendo uso di e ramadanan. Sí, anto m'a mira ku hopi hende e biaha aki bo ta mira ku hopi hende Kaya EB Santiago Kaya Komers. Ta tin mas tantu hende aña aki ubiká den e kayanan menshoná kompará ku añanan anterior. Anto esei ta te meta tambe, un di nos metanan mi ta kòrda kla kla ora nos a kuminsá aki nan ku e rueda di prensa ku a proklam'é, ku a bisa shonnan ban hasi uso di e ramadanan den Kaya EB Santiago pa nos por baha e intensidat di Kaya Rincon. Pasobra ku ya e mentalidat ku ta den Kaya Rincon tin tur kos, no, nos mester a plama un fiesta di Rincon. Tur kaminda nos mester por ubiká nos mes i disfrutá. Anto el a logra. Sigur sigur el a logra. Mi ke djis menshoná ku nos ta siguiendo e komentarionan tambe. Anto un komentario ku nos a haña riba nos página bou di e, bam bisa, invitashon pa e e evaluashon aki tabata ta ku nos mester pone mas kos den e otro kayanan. EB Santiago, CD Cresian tabata ketu. Anto tòg al kontrario di loke nos anto ku mas ménos stènt. Loke nos a hasi aña ki nos tin ku bisa esaki nos lo splika mas dip ora nos toka e parti stènt pero nos a verspreid nos mester a souiso ubiká e stènt na un manera diferente aña aki pero tambe nos a verspreid nan pero nos por hasi loke ta posibel di nos banda pa loke ta trata e área. Nos tin diferente kos, nos tin kòrting pa stènt di área, tin diferente kos ku nos ta hasi pa hasi e área aki atraktivo, pero e ta keda na e ponedó di stènt pa tuma un stènt. Dus, si mi ta ke djis ban bisa aklará e parti ei, mientras tanto nos si bo ke komentá nos lo lesa esaki tambe on air anto pa nos Nos por hiba in kesey tambe den e kombersashon na momento ku nos ta papia derover. Sí, sí. Paso si nos bin bek riba e parti di di stand, kon esei a bai, Edilsa? Super. Sí, esei ta mi baby mas o menos. Sí, sí, sí. Kon tur kos Mi a ta kana. kere ku mi tin ku bisa ku segun añanan ta pasa, e ta kana un tiki mas mihó. Ta nos kuminsá ku e parti administrativo, nos a bini ku un un website kaminda por apliká digital ku ta hopi mas profeshonal, hopi mas fásil pa por a wak henter e proseso ora personanan apliká. Loke sí mi ta ripará ku e personanan ku ta apliká no ta nan tin ku kustumbrá ainda ku e sistema. Hopi bia nos ta manda message via dje sistema pero tòg e personanan, laga nos bisa e standhoudernan, laga mi usa e nòmber korekto, no ta mira ku a manda un mensahe òf ku e invoice a bai. Pero over het algemeen mi tin ku bisa ku a bai hopi bon. Tambe mi ke bisa, mi ta kere esei ta konta pa nos tres ku nos ta hopi mas estrikto ku e parti di higiena. Tabata tin sierto kosnan ku personanan ka bai radio, ku pero pa si ku tabata un poko mal kontentu, pero mi ke bisa esaki ku nos no ta organisá solamente manifestashon kultural aki, nos ta sinti nos tambe hopi responsabel pa salú. Di un poblashon di bishitantenan ku ta bin Rincon. Anto, si, sigur, i ta un masa hopi grandi, manera aña ki ta tin hopi bishitante, dus e parti higiena pa nos ta hopi importante. Handhaving a traha hopi bon, korte lijnen ku nos tabata tin diferente momentu pa wak kon e stèntnan ta drai. E aña ki nos a subi e momentu pa por kana wak inspektá e stèntnan. Hopi hopi bon, hopi bon. Anto mi ta kere ku e no ta bai solamente pa traga na sèn. Nos ta papia esei tambe hopi bia den nos reunion, enkuentronan ku e stènthoudersnan. Pero mi tin ku bisa ku el a kana hopi mas mihó. E aña aki sigur sigur y pa otro aña cu Dios ke nos lo sigui sigui desaroyá esaki i Sigui ta mas motivá, estrikto i sigui exactamente. motivá. Sí. Mi tin ku agregá tambe ke aña aki bo sa un aña ku hopi stènt ta ta kultural, un fecha Sí, kultural sí. Sí, e ta bayendo tambe. den bon direkshon. Sí, Sí. sigur, Sí, sigur. e ta un di nos, bon ta bisa, nos nos struikelblok. E ta kada aña atrobe un Un kos ku bo ta bisa e e ba ojalá nos hendenan komprondé, ojalá, ounke ku nos ta buska potrètnan kada biaha, mustra nan kon den pasado stèntnan tabata ser konstruí, pa nan tene kuenta ku esaki. E uso di palèt ku kada biaha ta bin dilanti, nos por komprondé ku esei ta e forma mas fásil, pero nos ta keda motivá kada biaha kòrda tapa e palèt, ya, hasi uso di kreatividat. pa por haña tòg krea ambiente kultural ku bo stènt. E ta e ta keda algu pero nos a mira si ku e ta mehorando, e ta mehorando. Anto na kada unu ku ta hasiendo esfuerso pa ku e mehorashon aki nos ta yama bo danki. Sigur sigur. Dikon danki? Pasobra ku bo ta yuda na forma e totalidat di e eksperensia manifestashon kultural. Sigur, sigur. Sí, pasobra ku no ta solamente hasi ganashi, pasobra bo mester tene kuenta ku e hasimentu di ganashi ei mester tin su kontinuidat pa bo tambe. Si bo no kumpli òf no no kumpli ku loke ku ta pidi, e ta keda solamente pa e aña aki. Anto ku Dia di Rincon e temporada e henter e luna kultural ei tin años i años pa sigui bai. Dus nos tin ku sigui karg'é pa e por sigui krese den su den su totalidat komo un eksperensia bunita, un eksperensia kultural, un eksperensia kaminda ku bo ta duna esun ku ta bin bishitá ei e toke ei den su totalidat. Ke men si bo bin ku un stand kon ku para keda djis pa bo hasi entrada bo ta pone un dip, bo ta pone un bo no ta laga e e fiesta lusi komo tal. Ya? Anto esei ta konta pa e e produkto tambe ku bo ta ofresé. E produkto, e prijs tambe. Prijs, ku tur eseinan. Si bo bini, anto bo daña e imágen di Dia di Rincon, bo daña e imágen di henter e manifestashon kultural, e persona ku ta bin bishitá aki ta bisa, No, nunka mas. Ami no ta bai bini mas. Anto einan nos ta pone e parti kaminda ku nos ta daña mas ku nos ta hasi bon. Ki ben di si kada hende por kambia nan mentalidat, anto purba na trese den balansa e parti ku mi ta sali benefisiá, anto kontribuí na e enfoke pa ku e selebrashon aki, nos ta mira kon pa añosnan tur ku bini ta haña un eksperensia tremendo di loke ku nos ke pa Dia di Rincon ta en bèrdat. Bo sa hopi hende no ta komprondé, awor e deal sa tok'é, hopi hende no ta komprondé dikon nos ta asina estrikto. Si bo djis tende komentario na momento ku un kos, vooral un kos bai negativo, e nan ta bisa na dia di Rincon tal i tal kos negativo a pasa mi. Esei ta pasa. E komishon, Esei ta e jammer, ku un eksperensia por ta grave òf no grave, e ta bin, e ta pone un stempel riba e evento completo. Anto ta esei nos ta purba evita. Cu tur e reglanan, cu tur e tur loke e exigencianan ta esei e ta netamente cu nos ta evita cu e ta trece un stempel negativo riba e evento completo. Sigur cu si. Pasobra e bishitante e ta, mi ta bolbe bisa, e ta bai cu experiencia. Si el a pasa bon na Dia di Rincon, e ta bai y conta. Tur hende ke topa e mond op mond reklame ei. E ta bai i konta tur hende kon dushi el a pasa, kon kiko el a kome, kon bon esaki a saboriá, ku tur eseinan, kon bunita e stèntnan tabata. E higiena, stèntnan ta limpi. Yes, e eksperensia bon ei e ta bai hiba. I e ta sigui plama bai. Anto bo ta mira kon kada aña di nobo e festividat ta krese i sigui krese. Pero si e ta negativo, nos por imaginá nos tambe kon kon daño esaki ta bai hasi. Bo sa mi ta ke dis añadí un parti na e e sistema di nos tent. Mi ke pa hendenan sa e sistema aki ta super prof. Na momento ku bo intentá di pasobra ta tin. Intento. Ta di intentonan, anto despues ta bisa algo diferente den media, pero mi ke bisa na momento ku bo intenta di reserva un stand, nos por mira esaki. Na esei mi ke ègt pa pa pueblo sa esaki. Ke men no bin bisa despues ku bo no ta ta sa, bo no ta tin e informashon, bo no ta ta ba bai bende pa loko pasobra ya bo a kere ta asina e kos ta bai. No, ta asina. Ta p'esei netamente pa evitá tipo di kosnan aki nos a bin ku un sistema ku ta yuda nos den e trabou di kòntròl. Tur esaki pa atrobe pa ekselensia ta loke nos ta bai p'e. Nos no ta verwagt ekselensia pero nos ke purba yega mas serka ku ta posibel di esei. Pasobra bo a wòrdu pa bisa un komentario bon, ekselensia ta pa. Sí, ekselensia ta pa Papa Dios. Pa Papa Dios. Nos ta mehorá tur aña di nobo. Eksakto, pa djis pa e kos ta atrobe e nòmber di Dia di Rincon, e nòmber di Rincon pa no wòrdu tachá negativamente pa medio di e festividatnan aki. Un kos ta sigur tambe Seina ku Edilsa, i esei ta algu hopi normal, pasobra mirando kon grandi e e manifestashon aki ta, mi por imaginá ku tur hende ta pensa, pasobra tin hende hopi mente kreativo, ke men di nan ta pensa kon durante e periodo aki mi por sali benefisiá, ya, mi por sali benefisiá. Anto e orinanan, mi por bini ku mi idea, pero nos ta bisa semper i kuando tuma kontakto ku nos. Paso tur loke ku bo pensa por ta posibel, pero dentro di e kuadronan ku nos ta manehá. Paso si mi por pone un hende por imaginá su mes, oke, mi por bin kana parti algu den Rincon pasobra ku mi tin e masa. Mi ta saka probecho den masa ku tin, anto mi ta bin parti mi flyer paso mi tin mi negoshi. Tuma kontakto ku nos pasobra pa kada kos ku un hende ke hasi pa ku Dia di Rincon i su temporada nos tin un sistema pa maneh'é. Anto ora ku bo tuma kontakto bo ta haña e pasá kon bo ta bai hasi loke ku bo ke hasi aki. Pasobra nos no ta permití pa tur hende bin kana parti kos pasobra e ta bira E ta duna e manifestashon otro un toke. Anto esei nos no ke. Ke men nos tarea ta di keda manehá e aktividat grandi inmenso aki. Tin ora e ta e ta fingi di sali fo'i man pero nos ta krea reglanan, krea afsprakennan pa bo keda ten'é den man. Anto aki trobe mi ke trese dilanti por ehèmpel un hende ku ta disidí ku e ta bin kana bende kos. Mi ta hañ'é asina sin rèspèt pasobra si nos tin un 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 sistema kaminda kada hende tin un sitio pa e haña bende su produktonan, nos no por permití un otro sin mas bin kana bende kos pasobra bo ta privilegiá riba tur e otronan. Anto e no ta eerlijk i e no ta fair. Exacto. Mesun cos cu e cana parti cos, negoshinan cu ta parti flyer. Na momento cu bo a parti bo flyer, e na lesa su flyer, nan a bente abou. Esey ke men abo ta probecha, pasobra bo a haci bo propaganda, pero nos ta keda sinta cu e e limpieza cu nos tin cu take care dje, cu tambe ta costa, pero cu abo no ta aporta di niun forma na na dje. Anto esey tampoco no ta fair. Esey tambe ta parti di falta di respet cu nos ke indica ke men cierto cosnan e ta. Nos por ta hopi flexibel caminda mes caminda por. Por. Pero tambe nos tin regla pa henter e cos cana bon. Bo mester tin regla. Anto sistema di haci cos. Tur caminda tin regla. Anto ami ta pidi pa respeta. Ya, duna respet pa bo haya respet. Paso na momento cu bo duna respet, anto e ora eynanan bo ta acerca, nos ta delibera y nos ta wak Kon por hasi sierto kosnan i kon por hasi sierto kosnan posibel en bèrdat. Sí, sí, pero mi ta kere ta bon por ultimo pa bisa ku Dianoro nos a kana mèrdia tambe, bo tin afsprak i regla, pero nos a mira yen kos tambe ku no ta tin mag. Anto ora nos tin ku aktua. Anto por ta hende ku mira nos n'e momento e akto mane un beach flag, tur e kos ei ta pará den nos regla, no ta un bazar, no ta un beurs, ta un manifestashon kultural. Anto e momento ei komo komishon bo ta aktua n'e momento ei pasobra mane bo san a splika e dia di Rincon ta un manifestashon kultural. Anto nos ta ripará tambe ku hopi hende e kom even graaien dan ga ik weg. Anto no ta esei nos ta para sí, no ta esei nos ta para p'e, nos ta, tur hende ta wèlkòm, atrobe tur hende ta wèlkòm na Dia di Rincon, pero tin regla. Korekto. Anto úniko kos ku nos ta pidi ta. Respetá nan. Respetá. Sí. Respetá regla. Juist. Aserká nos, paso awor aki lo no ta un sekreto pa niun hende sa ken ta esan ku ta na kabes di henter e organisashon aki. So otro ora nan sa di aña nos. Sí, yega, yega serka nos, anto nos ta deliberá, nos ta wak Juist. kiko ta posibel, kon nos por yega na otro, anto pa pa e kosnan por Anto, tuma mi tin lugá. ku bisa, mayoria bia nos ta ku bo hasié tòg. Pasobra esei tambe tin. Tin hende ku ta aserká nos, nan kontesta, nos kontesta pa nan no ta satisfaktorio, anto nan ta bai hasi loke nan ke tòg. Sí. Anto e nan nan ta pensa ya achteraf, ya pèg, achteraf, nan ta sa achteraf nos ta sa. Sí. Achteraf en bèrdat Juist. nos ta sa, anto e e ta that's it tambe. Ya. Bo sa? Ya. E ta sigur un kos ku nos ke tin mas grip riba dje tambe, anto esei ta loke nos ta bai traha riba dje pa otro aña, e kòntròl kontinuamente Sí, durante sí, di dia sigur di sigur, reunion. e ta algu ku ta nesesario, Sigur ku sí. nesesario. Sí. Aparte di nos kalendario, pasobra ku ora ku e kalendario ei sali, promé ku e kalendario sali mes ya tin yen spekulashon. Sí. Paso ta un momento van e e m'a tende kiko, m'a tende kua, m'a tende ki. Anto tin hende pa pa chistoso of pa pret nan mes ta traha nan propio kalendario prome ku esun ofisial sali. Exacto. Pero ora ku e kalendario ofisial sali tambe ya ya awor mi tin mi planifikashon den man ke mende mi sa kon mi ta bai organisá mi mes pa mi por partisipá na e diferente aktividatnan ku tin den e luna kultural. Anto un kos ta sierto ku tin aktividatnan ku ta kai direktamente bou di nos, pero mayoria aktividat ta den man di nos partnernan ku ta ku ta organisá òf ku ta responsabel pa nan aktividatnan. Exacto. Mi ta kere ta bon pa splika esei tambe, pasobra tin ora bo ta mira kritikanan riba Facebook, si komishon, pero no ta ta nos aktividat eigenlijk, hè. Dus kisas ta bon pa splika e parti di nos agenda kultural. Si, pasobra nos ta kere tòg ta pa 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 tur kos por kana bunita, mester tin un punto sentral kaminda ku ta koordiná tur kos. Entonces esei nos ta fasilitá. Nos ta fasilitá e punto, ke men di nos ta e punto kaminda ku ta koordiná. Pasobra si no ta leuk pa tin dos tres aktividat riba e mesun dia. Dus pa evitá esei nos a krea e fasilidat ku oke tur hende ta entregá nan petishon, anto e ora nan nos ta wak aha esaki skuif buta kua, tene kuenta ku kiko pa ningun no stroba otro. Ya, esei ta e meta primordial, pa nos mes no stroba otro. Anto e ora nan nos ta nos ta akomodá, tur hende ta akomodá nan mes, anto nos ta pidi tur e vergunningnan di e luna kultural. Kultural. Pero nos ta pidi vergunning pa tur aktividat ku tin un toke kultural tambe. Sí. Anto e parti toke kultural aki ta hopi esensial. Sí. Pasobra si nos ta papia di luna kultural, anto bo aktividat en bèrdat mester tin e toke kultural. Kultural. Anto un tiki mas leu ku djis es músika kultural, hè. Nos ke e ta great si bo para ketu na algu, un tiki di esensia, un demostrashon, algu ku ta duna e esensia di henter e manifestashon aki den bo aktividat. Anto bo por ta kon kreativo ku bo ke kesei tambe, hè. Bo por bo por bistié diferente bachi. Juist. Anto e ta keda na kada ken, pero nos ta tin asina, nos a nos ta tin algun regla pa hendenan ku ta pone aktividat, nos ta tin den nos kontrakt tambe ku nos pasobra esei tambe nos ta firma kontrakt ku tur esaki. E kos aki ta bai masha nètjes mes pasobra nos ta responsabel. Hopi hende ta kere ta wega ora nos bisa kon responsabel nos mes, nos kada un ta pa actuacion di tur, pa organisacion, pa e manera cu cosnan cana, tur esakinan nos ta responsabel. Anto ta p'esey nos ta pone hopi enfasis riba e afspraaknan cu nos ta traha, p'esey tin contract, pero ta p'esey nos ta estricto tambe riba e parti e mester ta cultural, nos no por pone cualke fiesta, cualke cos, pasobra ora nos no por ta boga pa e esencia wordo mantene, anto nos mester ta descuida. Corecto. Dus esei ta algo ku nos ta bai evaluá muy pronto ku tur nos partnernan ku tabatin aktividat riba e kalendario di Luna Kultural pa en bèrdat nos para ketu evaluá ku kabes friu pa wak en bèrdat. ku nos a kumpli ku e prinsipio aki. Paso si nos no kumpli a ta mesun kos ku e parti di standhoudersnan. Nos ta duna un eksperensia ku ku no ta kuadra, ku no ta ku no ta loke ku e mester ta. Anto nos ta nos standaardnan mester keda oke. Nos nos ta boga pa algu ku tin ku mehorá kada bia bira mas mihó i nos no mag di bai atras. Anto na momento ku esaki ta fingi di bira òf algu ku no ta kuadra nos nos mester ta hopi sinsero tambe anto bisa esei ku mi no por handle kuné mas òf mi mester di yudansa òf mi ta entregá e fecha algu asina anto e orinanan ku ya e por haña su lugá tambe di un otro un forma pasobra ku e ta hopi esensial e ta hopi esensial ku Luna kultural, kalendario kultural, aktividatnan ku ta presente riba e kalendario tin nan toke profundo tambe kultural. Sí. Mi a mira un komentario, mi tabata purba busk'el e bèk, un hende a komentá ku 27 i 28 nan lo ke sikiera tin DJ riba nos ensenarionan den kaya pa E standhoudersnan tin moveshon pa nan por bende. Anto mi ta mi ta ke djis koppel e e ban bisa e ponensia ei ku loke Diana splika promé ta ku nos mes no ta kompetí ku otro. Dus nos ta p'esei nos ta laga e dianan abrí p'esei nos ta laga e kantidat di dianan ei pa bende pasobra Kon ku bai bini, tin dia ku ta bai tin ménos hende den kaya. Ora mi papia den kaya ta kaminda, ban bisa kaminda nos ta konsentrá e aktividatnan di Dia di Rincon i Luna Kultural. Pero tin aktividatnan for di e área tambe na sierto dianan. Anto 27 ku 28 ta dianan ku tin aktividat fuera di e kaya. Nos tin e parada dia 28 sí, ke bo tin un momento sí ku bo por bende. Pero e ban bisa pa nos pone kos riba ensenario si kompetí ku otro hende ku nos ta fasilitá pèrmit ta un tiki e ta un tiki difísil pa nos hasi asina. E ta algu ku nos tin ku bai evaluá huntu ku e huntu ku tur esnan pasobra si nos mira bon tambe kon tur aktividat e aña aki sin kita ningun a haña akogida en grande. Anto e ora ei si nos pensa pa otro aña Dios ke ku bo ta bisa Ta den e kuadro di e sinkushen aña di Rincon, anto e ora einan nos por imaginá nos kon gran, kon mas grandi lo bai ta. Dus en bèrdat nos tin ku bai evaluá nan di aktividat aki pa wak kon nos ta ban akapará pa asina repartí tambe e masa. Exacto. Sí, pa nos por maneha e masa mas mihó. Exacto. No ta algu ku bo ta bisa bo ta bai kita bo ta un banda ku no ta No. kua konta, pero ta algu nos tin bai tene kuenta kuné. Sigur, Sigur, sigur. sigur. Pero bosan sa, biniendo bek riba e komentario ku Zeina ta trese dilanti, e aña aki mi mes a ripará ku no matter what ta tin hende den Rincon maske no ta tin yu muzik riba podium, nan outonan ta pasa i nan ta ba kumpra algu di kome, algu di bebe. Dus mi a ripará si ku hopi outo ta kore den Rincon, tráfiko, hende nan ta kana, dus pero ta algu sigur ku nos lo tin ku bai evaluá. Sí, pasobra nos un evalu'é, kòrda pa ora nos pone algu toka, kayanan será. Seguridat. Tur esina ta bin mester tin wc. Tin hopi faktor ku ta bin aserka. Dus tur esina nos mester pone even op rei pa nos por adaptá. Un bon evaluashon. Sí, un bon evaluashon. Pasobra sin kita tambe tene kuenta ku e área di festividat aki tambe ta área habitá. Sí, klopt. Ta un área habitá ku bo tin ku tene kuenta ku e por bira fastioso pa e hendenan ku ta biba den e área aki si bo lanta tur dia sera e área. Muzik duru. Ke men di ta hopi kos tin ku bai pone den balansa i nos ta papia vosifer'é pa otronan ku ta skucha tambe sa ku un ta sin mas bo ta kore hasi sierto kosnan pero bo tin ku tene kuenta ku bo próhimo, bo tin ku pensa riba dje, korekto, bo tin ku nos tin nos pensa. grandinan Bo na tin bo Kokari grandinan na tambe, Kokari, nan mester nan exacto. goeie nachtrust. Korekto, ke men Dus tin ta hopi hopi kos kos ku bo tin ku tin. pone den balansa na momento ku bo tuma sierto Sigur, desishonnan pa bai sigur. hasi sierto kosnan en bèrdat. Juist, juist. Pero nos aktividatnan mes, mi ta bai menshoná nan, Sende Mecha, e aña Wow. aki, Wow. dia 28 di mart, Pueblo Rincon a carga e cos ey. Tremendo. Wow. Sí. Anto ta un un actividad atrobe profundo. Un aktividat ku ami no ta mira el e mas sinta de riba nos agenda kultural. Mi ta mira ku e ta kresiendo. Pueblo di Rincon ta karg'é. Anto hopi hende. E aña aki ta tin hopi hende anto e Tantu na emoshon. mirones komo esnan ku a partisipá. Klaro, klaro. Anto e emoshon di tur aña. Mi tin ku bisa ku mi wowo ta yena ku awor mi mira kon e kuater puntanan ta yega topa otro. Topa otro i e ai mi no sa e energia. E energia anto e e zonido di den seku ei ku ta prevalesé anto tambe e union paso e ta hopi hopi bunita paso prome ku esei atrobe ami ta keda focus kada bia na hende bin huntu. Hende ku ta krea kos huntu, hende ora bon bo ta bin huntu fo'i dianan adelantá, ban plania, ban reuní. Anto esaki ta un kos hopi importante di e ser hende. Hende mester di otro, hende mester ta den unidat. Anto e unidat aki bo ta mir'é en grande durante di e aktividat di sende mecha. Te momento ku E mecha en berdad a sende anto cu tur hende ta bisa e e e festivi e a e e e luna a drenta e luna nos e periodo a yega anto den pasado e sende mecha aki tabatin su pida tambe hunto cune caminda cu bo ta propaganda shonan ban limpia nos cura. Ban limpia rondó di nos kura. Ban verf nos, ban prepará. Ban prepará. E ta un fiesta grandi, ta un fiesta. Anto si antes nos ta prepará pa desèmber, Pasku ku Aña Nobo. Nos por prepará pa di Rincon. Awoki nos ta prepará pa di Rincon. Verf kas. Pastor a kuminsá propagand'é kaba pa 500. Ora nos drenta e aña di konmemorashon di 500 i tambe Kuminsá prepará adelantá. Rincon mester ta limpi. Rincon ta bai risibí hopi bishitante, mester prepará adelantá. Anto tur e e diferente sektornan tambe ku tin ku hinka nan skouder pa yuda òf di un otro forma kolaborá pa ku Rincon. Prepará pa pa su aktividatnan tambe tin ku push, tambe tin ku duna di nan parti. Pasobra e no ta e no ta benefisiá Rincon so, e henter e kos aki ta benefisiá Boneiru kompleto den E ta su benefisiá totalidat. Boneiru kompleto den su totalidat, eh, ku nos wak hotelnan, no tin outo pa hür, no tin avion pa yega ni bai. Bo Mi sa mi tabata tabata wak tin vlogsnan di hende Sí. anto wak nan ta nan ta Nan no ta konsentrá den Rincon henter nan esta dia, ke men playa tambe tin su kosnan, nan ta bai kome den restaurantnan, nan ta Kos aki ta un kos hopi grandi, shonnan, manera m'a mira tambe ku no ta tin galiña, galiña pa kumpra na Boneiru, eh. Dus. Men eigenlijk Boneiru den su totalidat tin ku prepará pa luna di aprel. Sigur, Exacto, ora mi tende ku kompanianan ta trese dieshete container di kos for pa pa mi ta imaginá mi ku Nan ta prepará. Nan ta prepará. Sí. Nan ta prepará i un prepará E ta bon. birando grandi, e ta Sí, birando e ta grandi. inmenso, e ta inmenso. Anto pa asina inmenso ke ta pa Boneiru, mi ta kere ku bale la pena pa hinka skouder di tur forma pa e por haña su, kon ta bisa, su bon preparashon. Su hopi kos tambe bo ta bisa ok bon por bon por hinka asina tantu aden pasobra bo no tin e medionan pero si tur hende komprondé en bèrdat e embergadura di e manifestashon aki anto hinka den dje loke ta nesesario anto nos tin un totalidat Sigur kompleto. sigur. Sigur Eksakto, sigur. eksakto. Pues esei sigur ta ta un kos great. Ban topa famia. Ban sigui. Ban Otro topa. aktividat Otro ku a kai aktividat bou di eh nos aña alanan. aki. Dushi. Sí. Dushi. Sí. Trankil, serin, Manera hopi bo konosé dushi. Rincon, manera bo ta Sí. eksperensiá Rincon, bo sa bo ta haña Sí. Kala seka Daniela, bo ta haña Dede seka, bo sa Sí. Dede seka Julie, bo ta haña ko, bo sa e kosnan Esei ei, tabata e kos, intenshon. esei ta ta intenshon, esei ta Seka ta Amancio bo ta bai kumpra e lumpia. E Lumpia. Kel a lumpia. heredá Piská di ser su papa. pa pa Yes. piská sa seka. Petra su dede, Tanchi asina ta Petra su haci. dede. Bo sa Ai, kosnan ai. Esei ei ta ke ta men nos Sí. lo ke ni menshoná tur pasobra pero esei ta ta e dushi di dje. Anto trankil. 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 Gewoon Pasobra mi si trankil. trese en bèrdat e balansa no ta tur dia nos por lanta ku muzik. loud, duru, pero mester tin tambe e actividadnan caminda nos ta dem un tiki, anto crea oportunidad di topa otro. Ta p'esei el a yama Ban Topa Famia, pa nos trece e momento cu famia ta topa famia, famia ta experiencia cosnan di famia, anto trankil. Hopi trankil. Pero e muziek ta tei si. Pero muziek ta tei. Anto famianan mes eh, cu a forma un grupo pa bo por mira con musical Rincon ta tambe, di chikitu te grandi, hunto, hopi bunita. Ya. Atrobe hende den union. Haciendo cosnan hunto, hunto cu esencia di famia tambe. Exacto. Hopi, hopi, hopi Dushi profundo. feeling, dushi Dushi, masha, actividad, masha sigur, dushi sigur. actividad. Atrobe bo por a mira akinan nos hende grandinan, so bibia e hende grandinan ta bisa, no mi no ta bay pasobra cu tin muziek duru, nan no por cu esaki. Hopi hende. Hopi hende. Ke men mester crea actividadnan pa bo por balansa. Exacto. Actividad pa Tur hende caminda cu henter tur hende ta haya nan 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 oportunidad di goza. Sí. Sí. Nos ta Sigur, sigui. sigur. Nos ta sigui eventonan di otro organisacionnan cu nos a papia door di dje tambe cu tabata hopi bon bishita. Anto Hopi bon bishita. Sí. Hopi bon bishita. Comedia bijvoorbeeld. Sí. Na magazine Rey tabata tin mode show. Sí. Pañanan di Tabata hopi antes. bunita. Tabata hopi bunita. Pues sa ki mi ta jammer cu nos mes señora door cu nos ta asina druk. Laga nos papia e parti ey cu nos no por ta presente. Exacto. Anto ora nos si nos logra yega. Nos ta riba telefòn kontinuamente pasobra mi mester logra bai un aktividat tanto hende ta bon bo tei pero bo no tei. Sí, juist. Paso vooral despues bo hopi hende ta hasi kos despues di ora di trabou dus ora nos ta aktivá hopi bia despues di ora di trabou. Sí. Paso ora nos tin tim ora nos tin hendenan pa yuda nos hopi Kos ta pasando despues di sinkor den e luna di aprel pa nos. Si no ta momento ku nos ta reuní, ta momento ku otro ta reuní òf ta na momento ku otro ta hasi kos òf ora bo tin ku asistí. Pues esei ta hasi hopi difísil ku nos mes, jammer genoeg, no por disfrutá di e eventonan ei. Nos tin keda diskulpá, jammer genoeg, nos sa ku Ever nos ta bay yega na e dia pasobra nos tur ta asina inberti den e evento aki cu e ta E ta bira dificil pa bo cumpli cu tur cos. Si, e ta bira dificil. E evento cu a keda mi, cu a sorpresa mi, laat mi cuminsa papia dje evento cu a sorpresa mi ta e pali awa cu a cay cuarto pa cuater di marduga shownan cu mi di lo no tin juvedam. E kos ei ta ta algu inkreibel ku despues mi ke hasi esaki ta ta e juvedam di mas dushi ku mi a yega di sinti e vibra despues di awaseru ku roinan ta basta awa kai eh. Basta awa kai. Mi mes tabata den kaya. Bastante awa. Mi mes ta den kaya, mi a bai den kaya anto awa ta bashando, ke men awa ta basha. Hende ta buska kaminda di skonde. Nos a puntra parenan ku nos a mira, hey, nos ta den outo kaba, bo ke nos pasa buska bo pa hiba bo bo outo? Nan ta manda, no. No, no, nos ta bai para kinanan, skonde awa, despues pa nos bai den kaya. Sí, wow, e kos ei. Pero e speransa, no, ku e awa ta bai pasa, paso E kos, e style ku e awa tabata kai ta hopi fe bo mester tin. Despues ke awa pasa no sa kiko ta bin des e pida ey. Exacto, No, dus e e tabata tabata great. algo hopi great, E hopi tabata great great, pa anto e awa e Marta. mester a kai. Si dado momento ora ku e bos ku e welegt a rementá Ah, otro ami kos. si di no, tur kos a para aki. Tur kos a para aki, pero tabata netamente tambe esei tabata pa par'é, stòp e awa. Si, Anto si. ora ku e awa stòp, en bèrdat pa bo mira e multitut Oh, di hende wow. ku a partisipá na Juvedam, bunita. Sí, e ta great. Ta Juvedam atrobe ta e e evento ku ku ta bai na e e toke atrobe den e momento ku hendenan ta lanta fo'i kama pa bai kunuku. Kunuku, juist. So nos ta baila tin su fiesta. nifikashon, E tin su eh? nifikashon. Nos ta baila fiesta, pero Juvedam ta pa rekordá e baimentu di kunuku den mainta tre mardugá, mainta tempran. Sí. Ta prepara mochila, hinka tur kos prepara anto pa sali. Pa kunuku. Dus esei ta esensia di Juvedam. Mi ta kere hopi nan sa. Nan nan kere ta ta un bailamentu mardugá. Pero esei ta eigenlijk kon e idea, e feeling ku ta krea. Atrobe nos ta pone énfasis riba e, ban bisa e kultura ku e ta e ta para ketu na dje. Korekto. Kaba nos ta ban pa nos paradanan. Sí, paradanan. Nos a kuminsá dia 28 di aprel ku parada di skol, parada di e hóbennan. Esaki a start pa kuator di atardi ku partisipashon e bia aki un tiki minimal di kuater skol so. Sí, òf kuater, tres skol i un grupo di. Un grupo di hoben, sí, di hoben, korekto. Pero akinan atrobe si bo puntra rònt kon por ta, kon bin, pasobra aña pasado tabata muchu mas grandi, nos a haña di komprondé sí ku pa otro aña Dios ke, e gruponan òf e skolnan ku tin kustumber di partisipá lo tei. Dus e parada lo bolbe Crece. Mi ta kere e ta un factor tambe cu tur nos por comprende tambe cu tur e baibennan cu tabata tin a crea toch un tiki van Poco confusion mi ta kere. Tin of no tin of. Tin of si. Anto esey a a stroba e preparacion adelanta pero awor aki cu tur hende sa cu 28 april ta bira e fecha cu parada di scol ta tuma luga, antesala pa cu dia di Rincon, dus e ora eynan nan tur hende ta prepara adelanta anto pa nan muchanan por tey. Paso atrobe e ta parada di scol bisa simplemente muchanan ta baila den den grupo den caya pero esaki ta hiba cune. Ku ta bezig ta pasando algu over pa nos muchanan. E amor pa loke ku ta di bo, e amor pa bo identidat, e kos ku en bèrdat ta di bo ei, bo tin ku krese kuné, ku ku balor'é, dun'é su amor. Anto e tin ku kuminsá seke chikitunan. E tin ku kuminsá seke un transfer kultural, eh, pa ku e suna mas chikitu, e generashon ku tin ku sigui. Ku tin ku sigui. Nos ta un komentario. Nos ta haña un komentario ku e mester kuminsá un tiki mas lat. E parada di skol? E parada di skol. Mi a tende esei tambe un tiki. E mayornan ku e orario, mayornan tin ku sali trabou, prepará e muchanan, skol ta eksigí pa muchanan tei. Ban mester por a skol di playanan for di dos or, tres or, muchanan mester ta na skol pa nan por kore bin den bus. Tur esakinan ta algu tambe ku nos por evaluá, pasobra tambe nos tin ku bisa eigenlik ku e organisashon di loke ta trata parada di skol no ta direktamente den nos man. Anto e ta algu ku ta bin di un otro organisashon, anto sigur nos lo bai evaluá tambe ku e organisashon aki pa wak Kon pa hasié, kon pa, bo sa kiko tin ku sosodé, kiko nan mester komo sosten, tur esei na manera nos nos lo hasi ku tur otro organisashon tambe, pero sigur sigur esei ta un punto. Otro hende ta indiká tambe ku mester pone e parada promé ku esun dia bintinuebe, ke men laga parada di skol sali promé dia bintinuebe, despues ora esei kaba parada folklor ta sali. Dia bintinuebe. Dia bintinuebe. Esaki sí mi ta kere ta bots den otro, tene kuenta ku. Den mesun agrupashon musikalnan ku ta toka pa e skol. Tene kuenta ku nos tokadónan, nos shofèrnan, eh. Mama ta partisipá, mi mama tambe tin ku prepará, dus tambe mi ta kere e ta bai keda trese e konsternashon ku nos ta tene kuenta ku e parti siguridat na promé lugá. Anto ta un punto ku ta bin dilanti ku e parti di shofèrnan, korementu di parada, nan mester di nan break. Dus esei ke mende parada di folklor lo tin ku bai hopi mas lat. Anto atrobe nos ta bay keda crea mas problema. Si, pasobra tin hopi factor ta un rol, eh. E tocadónan cu tin cu sosega. Coriendo un trekker no ta facil. Exacto. Tin diferente cos. Tin diferente factor. Tambe mi ke agrega tambe, e momento cu nos pone un parada sali mas lat, Si tin contratiempo, nos ta bin riba esei un bes aki cu nos parada di bintinuebe, ora bo ta haña bo cu e ta bira mas lat. Control di polis of bo papelnan no ta na ordo, ban pa nos saca vehiculo pa bin cu otro vehiculo. Kimen nos haña nos cu cierto contratiemponan, maske cu nos a zorg pa tur informacion tabata na tempu serka e organisadónan, pero bo ta haña bo ku kontratiemponan ku ta pone ora ku e proseso ta bai kana un tiki mas lat, eh. Dus. Pero esaki atrobe ta un punto di evaluashon, mi no ta kere wak ora ku tin un orario stipulá, no ta sin mas. a yega na e orario. Exacto. Anto vooral pa un pa un un parada ku ta años tin di eksistensia ke men Exacto. semper a usa e orario di kuator i mi ta kere ta skolnan entre nan a yega na e orario ki tambe. Dus si tin petishon pa e orario bira un tiki mas lat tin ku bai mesa Bai bèk pa sinta evaluá bèk e wak kiko ta e organisashon. faktor, Juist. si, kiko ta e faktor ku ku por pisa pa pone ku e orario tin ku bai un poko mas Juist. lat. Nos tin ku Exacto. tene kuenta ku nos muchanan Sí. pasobra ku shetor e parada termina ta un bon ora. Sí. Sigur, Sí. pa mucha Sí, sigur, pa mucha sigur. sigur. Un kos, un faktor ta ku na momento ku parada kaba ku e skuridat ei, Korekto. ban ku e jefrounan ei, tur e muchanan bruá den otro, Otro. ban pa e jefrounan mantené kòntròl pa ken ta bai ku yu, Kua yu ta bai ku ken, tur esaki ta bai hopi faktor ta bin huntu ku kosnan asina aki. Dus mester tene kuenta ku hopi mas kos ku djis disfruta di e parada. Ke men e ta e ta bin ku e parti seguridat, e parti di di planifikashon, tur asina ta bin aserka na momento ku ta Parada di folklor. Parada di folklor, 29 di aprel. Parada di folklor. A tuma lugá e aña akí komo prueba, pasobra en bèrdat nos a bisa for di un prinsipio nos ta bai pon'é komo prueba. Anto pa nos tur wak i evaluá despues wak si ta bal la pena o no ta bal la pena hasié riba e fecha akí. Di loke ku ami por bisa, di loke ku nos a tende i di loke ku nos a evaluá foral huntu ku gruponan, mi ta kere ku ta bal la pena pa mantené Parada di Folklor riba dia 29. Ainda nos tin ku kaba hasi serto evaluashonnan, pero di loke ku ya kaba a yega serka nos. Sí, hopi reakshon di músikonan tambe ku ta bisa el a duna nan hopi mas rust, mas trankilidat. Pero ta un momento pa nos pa evaluá i mi tin ku agregá tambe ku ami ta hañando yamada di gruponan ku ke partisipá, pero dia 29 ku a kuminsá aserká lantando pa partisipá dia 29. Tambe mi tin hendenan ku a bisa mi ku e aña aki ta promé aña ku nan a disfrutá di dia di Rincon mes, ku ta partisipantenan di grupo di folklor. Pero ta algo ku nos tin ku bai evaluá natuurlijk pa wak kon ta bai sigui. Pero bo ta hañando e señalnan kaba si. Sí. Pasobra ku e desishon pa a kambia e parada di folklor un parada, pasobra ku Dia di Rincon tin diferente parada, nos a saka un parada i esaki netamente tabata pa baha e intensidat di Dia di Rincon. Pasobra ku E no ta un sekreto pa tur hende sa ku Dia di Rincon tin hopi aktividat riba un dia, anto Parada di Folklor tabata pone un peso inmenso, anto sigur ku ta un parada den kresimiento. Exacto. Ke men nos a dun'é su propio dia. Esei esei ta loke ka pasa. El a haña su propio dia, su propio momento i nos a tene kuenta debidamente na e echo ku no ta un dia liber. Sí. Ta p'esei nos a dun'é su orario di seis or di atardi, pero semper i kuando ku e preparashon nesesario for di sinku or, pero seis or e parada ta ranka sali pa ku su partisipantenan. Anto esei tambe nos a haña un bon, ya, ta gruponan mes ku E gruponan e ku a gruponan a partisipá. ku e gruponan ku a partisipá a skohe e orario anto ku Esaki a resulta. Sí, mi ta kere ta bon pa agrega paso hopi bishitante no por imagina nan nos a sa ke parada di ana na ora eh. Korekto. Tabata tin sigur un minuut pasa i seis e parada kuminsa of e trailernan a kuminsa drenta Rincon paso nos a sake na veld pariba pero nos ta tin un tiki kontratiempo ku ta e trailer di e trekker di FMK ku a daña e momento ei anto esei a pone tambe Ku nos no por a Bos a ranka sali manera mester ta, manera debe ser. Hasiendo tur esei na misa ku bosan ta stret esei. Un hende a pone un kos riba mi visier ku eigenlik mi mes ku ta den organisashon no a paga tino. Ora nos bisa ku parada ta sali sinku ora, den kaso ke pa seis ora e sali mes mes. Abo ku ta pará na pompstation no ta haña e parada seis or. Juist, juist. Un hende a bisa mi ku un miembro di prensa Fittipaldi danki pa e feedback ei pasobra eigenlijk mi no a paga tinu na dje. El a bisa mi bo sa bo no ta paga ke men abo ta wak koloshi. Seis or parada sali, una parada ta, pero 6 or el a sali. Sí. Su Dus bo tin, comienzo, su exacto, comienzo. Su comienzo. Dus bo tin ku pensa ku ok, aki 45 minuut, aki E ta un yega ora banda mi ta di yega mi. mi seka banda. Mi. Dus esei ta un kos ku hopi, pero hopi hende no ta pa pone atenshon na dje. Nos mes eigenlijk na e momento ku nos ta den dje, dus bo ta gewoon pens'é, bo ta hasi, pero nos na momento ku nos bisa ku un parada ta sali ta na e promé vehíkulo. Na comienzo ta mira esei so sali. Exacto, e promé vehíkulo ta kuminsá na e comienzo. Anto asina ei tur su brasu tras. Dus esei mi ta kere miembronan di prensa, bishitantenan, tur ku ta pará den kaya mester tene na kuenta. Mester tene na kuenta ku nos por nos ta bisa ta sali 6 or, so nos a boga pa e sali 6 or. Pero e ta tuma un tempu, un Pa e tiki yega tempu pa e yega serka nan bo. tuma pa yega serka bo. Depende na unda bo ta ubiká. Pero esei a hiba mi si na un pensamentu òf na un, ya, pasobra ami gusta pensa solushon. Sí, anto bo ta bisa mester tin algu ku ta anunsiá ku e parada ta na kaminda. Anto esei ta yega serka bo un tiki mas lihe. Anto esei ta sali 6 or weliswaar, pero ta yega serka bo hopi lihe pa bisa bo parada a sali, parada ta na kaminda. Un announcer, algu ku ta bisa bo. Sí, pero nos ta ban pensa Algo en manera inovativo. Korekto, un manera. Un feedback ku nos a haña si ta te parti di skuridat pa ku e pañanan tambe. Mi ta pa bisa nan nos lusi. bai evaluá esei tambe, pa nan lusi mas. Esei ta un punto Esei ku ta un nos lo punto hiba di den nos mehorashon. evaluashon. Sí, Sí, anto sigur, tambe sigur. nos un bisa nos e parada bai tres ròntji. Den rondó, anto tin gruponan a geef aan ku dos ta sufisiente. Sufisiente, sí, sí, korekto. Pero bunita parada. Hopi bunita Pa tur parada. e ideanan, pa tur loke ku e personanan a trese dilanti, pa tur esfuerso ku nan a hasi pa trese algu bunita dilanti, e tabata No, bale la bunita. pena pa wak. Hopi potret, bo ta mira, ami ta potret mi ta wak. Paso, Sí, sí. den momento ku bo ta den e afan pa tur kos bai bon, ke stress, pa kos sali na tempu, pa kos kana bon ku tur eseinan, den afan ei bo ta para ketu wak kon bunita e gruponan tabata. Ta despues ora ku e grabashon ku tur e potretnan bai, bo ta bisa, Pero e bo ta e, para ketu, wak kuantu dedikashon, wak kuantu dedikashon, wak kuantu invershon, anto kuantu hende ku ta hasiendo esfuerso i sakrifisio pa yuda, pasobra ta un totalidat Yuda inter, engrandesé, sí, eh? un totalidat ku ta engrandesé, anto Pero e multitut di multitut hende di tambe hende. ku mi no a verwagt tantu hende, hopi, hopi hende. Korekto, sí. Anto nos ta bula bai mesora na parada di antaño riba Dia di Rincon. Parada di antaño ta algu ku tabata Tambe a wòrdu bon kargá. Sí, pero algu ku tabata kologá na nos kurason. Ami sigur pa mi bisa esei, paso Rincon tin ku demostrá su kos. Su kultura. Sí. No, e ta bunita. Ora bo ta den, bo por imaginá bo kon grandi e parada tabata ta. Mi ta komprondé ku e parada tabata basta grandi. Nos a bin te patras. Pero e ideanan, e kreatividat, e kosnan ku mi a mira, ta tin hasta un chubatu no den parada. No, Dus, e parada tabata no, hopi bon. bunita. Anto esaki atrobe ta e resultado di e union. So, e union ei tabata tremendo, Sí, hopi great. formidabel. Resultado di e union di Zuid, Pariba, Pabou Pabou, i Noord. Noord. Ja, Sigur, sigur. Pasobra te kuater skinanan aki a hinka skouder bou di e parada di antaño aki. Anto nan a rank'é for di aña pasá, mi ta kòrda nan ta bezig, nan ta bezig ta yama hende huntu, planifiká, prepará. Mi sa ku nan tambe tabatin nochinan ku nan no a drumi, ku ta bezig ta prepará tur nan artefaktonan pa asina nan bin kaya kuné i demostrá kon Rincon a biba ántes. Kiko tur a wòrdu usá den e Rincon di ántes. Bo por a mira e piskadónan, bo por a mira e kortadó di sentebibu, bo por a mira e seur. E personanan ku ta bai misa, bai iglesia ku nan velo ku masha bunita mes. Tin pareha kasa. Pareha kasadó ku e stroisto di di ku ta bai laira kada bia di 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 aros. Bo por a mira e bruidsmeisjenan, bo por a mira e muchanan ku nan weganan di antes. Te ainda mi ta mi ta tende kosnan ku tabatin ku bo ta bisa mi mes no a mira. Sí. Pero tabata ègt la bale la pena? Sí. Sí, hopi bal. Anto Ègt tin bal. punto di atencion cu nos lo, nos a evalua, anto ta bay Sí. parti di dje cu ta trobe e parti di anuncia cu ta Corecto, biniendo. sigur cu sí. Anto tambe e anuncio di cada rol, cada persona cu ta den e parada. Esei ta algu nos a ku nos a haña komo indikashon ku falta pa hendenan komprondé. Anto Anunsio di e temanan, E eh? temanan den e parada. E temanan, e kada ken tin un ròl, e ròl ei, kiko e artefakto ta, kiko, bo sa tur esei hendenan tabata pidi tòg un tiki splikashon. Anto dor ku e tabata bai den seku, tabata falta, ta tin hopi falta di rèspèt pa loke ta trata esaki. Korekto. Pasobra hendenan no ta ni komprondé ku algu ta ta. Na tumando kaminda lugar. of tumando lugar, nan ta Dus cruza nan ta den pasa grupo. den dje, nan tabata cana pasa, sigui bai, etcetera. Dus esey ta un cos cu nos ta bai wak con pa mehora esaki, pasobra e parada antaño sigur ta un cos cu ta bai keda. Sí, e tin cu keda. E ta, e ta bal la E pena. ta bai El a keda. traha su nomber, e tin Sí. cu keda y e mester t'ey. E ta parti esencial di e Dia di Rincon. Absoluut. Hopi bunita atrobe. M'a gradici fo'i principio, pero mi ta keda gradici Pasobra ku e kuater skinanan aki kere mi shona bosan tur sa ken bosan ta. Mi ta bai menshoná nòmber pa mi no lubidá ningun, pero e esfuerso i e sakrifisio ku bosan a hinka bou di e kos aki pa e ta tuma lugá, bendishon di Dios pa bosan. Sigur, Ya. sigur, Sí. sigur, sigur. Sí. Nos ta sigui programashon di Dia di Rincon mes, for di prinsipio te final. Tremendo misa. Sí, Bunita wow. misa. Mi tin un kos sí. M'a ripará e dos último añanan kada bes telefòn ta bai ku mi tin ku sali pafor di misa pa kalke kontratiempo. Mi tin dos aña ku mi por ni bai risibí pasobra bo ta haña bo n'e momentu ei ku bo tin ku sali pa bai regel sierto kosnan. Sí, pero e misa ta ta tremendo. Mi tin bisa hopi emocion. Sí. Sinta den misa, tremendo misa. Sí, tremendo. Bunita. E rol di pastor Bak, nos pastor di Rincon. Ami ta bisa cada bia nos pastor di Rincon pasobra cu pastor a drenta e pueblo Sí, aki. no, wow. Pastor a Sí. compronde Sí. necesidad di e pueblo aki. Anto e manera cu e ta participa den tur e actividadnan di e comunidad chikito di Rincon aki ta Tremendo. Sí, sí. Ta Misa tremendo. tabata hopi bunita Yen, decorá. Misa tata hopi yen. Sí. Anto cu su cor, cu su cancionnan special dedica na Sí, famia. Cu alegre, tur e dushi. famianan presente Presente. cu a cana den e, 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 con ta bisa mi por haña e nomber? Procesion. Procesion pa Procesion. drenta misa. Ora di Sumamente ofrenda bunita. tambe. Sí, Sí, sumamente bunita, bunita. bunita, Sí. bunita, Anto e bunita. cachu prome cu misa, no sa lubid'é. E cachu Berdad, no zona. sa lubidá. Sí, anto e cachu, si nos wak tras di nos lomba aki con Rincon ta ta situá, e suplamento di cachu ei, Wow, e e cos ei. valei di Rincon ta cohe, tene, anto span e cu tur caminda cu bo ta den Rincon bo ta Bo ta tende tende e cachu. e cachu resoná. Sí. Esei ta e Exacto. prome punto di Nos tin dia. tres aña, si ku mi of kuater aña ta hasi Sí, esaki ta laga e kaba, kachu no? Seis resoná. or di Segun mi ta e di meinta, tres aña di esaki tres Di tres aña aña, esaki ta. seis or di meinta, Sí. anto wak ami nunka tende un kachu zona, dus e prome bia el a fasina mi asina tantu ku mi ta buta mi wèker, no? Sí. Meinta trempan pa A mi mi ta tende lag'é e kachu lantá mi. iso. Nunka mi, semper mi ta lantá, Sí. pero mi ke lag'é lantá mi. Korekto. No, Pero bunita. e e ta atrobe un kos ku hopi hende no ta para ketu na e efekto di sierto kosnan, e e e sintimentu ku ta bin ku ku sierto kosnan. Anto esei mi ta gradesido hopi bia pa e team di nos pasobra semper nos ta purba pensa out of the box, pero out of the box na kosnan ku ta esensia di Rincon, ke men e kos ta krea un sintimentu di Bo sa, ami ta sinta pensa, e mi mester tin un chukulate awor ku un repa pa mi sinta tende koke. Entonces ka kada hende ta yega otro. Sí, Pasobra otro ta klopt. bisa, e e, m'a lanta e momento ei pa kuminsá hasi tal kos. Segun otro ta bisa, Exacto. aha, ta ta e momento pa mi hasi tal tal kos. Exacto. Anto e ta bai kompañá tambe pa e vuurwerk. Ora bo mira kuantu vuurwerk ta bai, e e, mira kon Rincon ta biba. Ku henter e kos aki. Pasobra sa mi ta sinta pensa si por ta un idea pa nos por hasié pa públiko tende. Nos bishitantenan tin ku tende. Kmei ta algu kisas inovativo ku nos tin ku bai pensa, pero mi por imaginá mi ku hopi dje bishitantenan di sierto generashonnan por ta nunka tende un kachu zona. Korekto. Anto mi ta kere kisas ta algu inovativo pa sinku shen aña. Pa nan mira e kacho en berdad ora ku ta. Sí, e momento ku e sonido ei ta baha den Rincon Drenta den e valei tras di nos lomba aki. Sí, den kobá. Kon e kobá ta rement'é mand'é. Hopi, hopi du. Anto, no, e kos ei ègt ora bo, ora bo tei e seis or einan n'e sitio ku nos ta sinta aki, anto bo tende e kos ei ta ègt algu apart. Algu apart. Bueno, nos a nos a papia di tur e kosnan positivo, e kosnan bunita, tur eseinan, pero nos no por sera e sekshon aki sin papia di e partinan menos dushi. E partinan menos dushi ku nos a denominá e infrakshonnan, pasobra ounke ku bo ta pone reglanan, bo ta stipulá kuadronan pa bo por Maneha tur kos pa tur kos por bai bunita, pa tur kos por bai nèchi segun deseo di kualkier bishitante i kualkier rinkonero orguyoso, pero siempre i kuando tin kosnan ku ya, pa tur e ideanan ku hendenan por tin, nan ta bini ku nan propio idea e momento ei sin konsultá, anto e kos. Ta sali un tiki fo'i man, anto ku e ta eksigí ku nos tin ku aserká, anto ya, Remediá gewoon, bo tin ku atendé. Remediá, aktua. Aktua. Bo tin ku tuma akshon. Pasobra si bo keda sin tuma akshon tambe e tin su konsekuensianan kuné. Anto e akshon ku bo tuma pa bo tuma medida ei, E por resultá den rabiamentu, e por resultá den malkontentu, pero tin ku hasié. Tin ku hasié si bo ke keda manehá i konservá e festividat grandi aki. Anto infrakshonnan ku nos ya kaba Edilsa menshoná algun ratu pasá, beach flags, ta kosnan ku ta pará standaard den nos reglanan. Pero tòg bo ta mira ku hendenan ta bolbe hasi uso di nan. Kana parti kos. Partimentu di kos. Partimentu di kos. Partimentu di kos. Bisti na maskota. Kana den kaya. Ora nos papia di partimentu di kos, pasobra tin hende ta kere for ora bo bin ku algu promoshonal, sin ta sponsor, sin ta kolaborador, sin ta nada, bo bin ku algu promoshonal, sin pone nos na altura, anto bo ta kana partié, saka potrèt, Hasi un gimmick di merkadeo durante e evento. Esei ta loke nos ta papia over. Esei ta ilegal. Sí. E ta, e no ta un E no kos ta ku. kuadra. E no ta kuadra. Sí, e no ta kuadra. Anto Mi e ta ta, e ta kere un ta falta bo. di rèspèt tambe. Sí, pero mi ta kere nos tin tambe awor aki sigur tres aña ta boga pa e uso di nos R Ku bandera di Rincon tambe ku ta wòrdu usá tur aña di nobo nos ta bezig atrobe ku yama hende tur aña di nobo e kos e tipo di kosnan ki ta kosta e energia. Sí, korekto. E energia negativo no pasobra e momento ku bo bisa hende hende ta bisa tabata sa dus. Tur aña di nobo nos ta haña nos ku kasi e mesun kosnan atrobe. Sí, esei ta, esei ta jammer. Sí, anto bo sa nos ta trata, un hende por mira tambe ku nos mailbox, hopi bia nos ta trata na kontestá mas pronto posibel ora ku un hende tin un pregunta, nos ta trata di handle esei na mas mihó posibel, pero tòg, tòg sierto kosnan no ta kana manera mi sa òf mi ta kere hende nan no ta komprondiendo muchu bon kiko ta nifiká e dia di Rincon. Sí, mi ta, mi ta, mi ta. Pasobra mi no sa unda unda e crux ta. Sí, Bo sa toevallig mi ta, pasobra mi a mira un komentario, un hende ta puntra ki dia ta dia di Rincon, anto e komentario ta basta largu anto mi no por hañ'é bèk. Ki dia ta dia Rincon pasobra e dia e fecha ku a saka e evento marando e parada di folklor bo sa e konfushon ei te ainda anto mi ta kere dia di Rincon a kuminsá sin e parada di folklor. Sí, korekto. El a kuminsá sin e parada di folklor pero e ta un kos sí ku nos tin ku aseptá anto nos no tin ningun problema aseptá esei ku el a krea un un stèmpel den e dia. E tin su stèmpel, e ta un aktividat ku akogida, e tin su stèmpel, pero nos ta mester ta sinsero tambe ku e no ta e totalidat di Dia di Rincon. No, no ta esei ta tur kos. Eksakto. Dus ora nos ta bai einan nan ta trese parti konfushonnan ku ta wòrdu sostené dor di tipo di komentarionan asina aki. Ku tin ku duna e fecha bèk. Tin ku duna e fecha bèk. Awor aki tambe tin mas komentario ku ta bisa si pa nos hasi un enkuesta pasobra hendenan no ta haña liber, hendenan, ami por papia pa mi mes, e ta keda na kada persona ku ora bo ke partisipá na algu, ora bo ke bai un fakansi, abo ta pidi bo liber. Ami ta un karnavalista, si mi ke kana djamars, mi ke prepará sufisiente tempu pa prepará, mi ta tuma e dia kompleto liber, anto mi ta hasi esaki. Bo por tambe prepará un tiki, kabi prepará nèt despues sali trabou, kore yega òf bo ta bisa no mi ta pèrdè 30 minüt di e parada, mi ta yega gewoon, mi ta tuma mi tempu, mi ta kore yega pa e parada. Dus tin diferente forma anto e responsabilidat di kada ken pa tuma e desishon ku ta kuadra ku nan. Nos komo organisashon a tuma un desishon ku ta kuadra pa e evento, mirando e preshon riba e dia, mirando e preshon riba seguridat, mirando preshon riba tur ku tin ku guia e proseso riba e dia. Pues mi no ta kere nos tin ku hustifiká e desishon mas, pero sí mi ta kere e dia papia pa su mes. E akogida di dia 29 a papia pa su mes. Souiso nos ta komprondé ku no ta dia liber, nos ta komprondé tur esakinan, pero mi ta kere tambe nos mester respetá ku. Esunnan ka partisipá a a papia e aña aki. Korekto. Sigur Anto sigur. otro un faktor tambe ku mi a tende ku ta bini atrobe huntu ku e desishon ku nos a tuma, anto e ta e faktor ku a keda un bashí. Anto akinan ami ke bisa Dia di Rincon ta pará prinsipalmente pa un dia pa Ban topa. Laga mi bisa asina. Ban topa. Ke men di esensia tambe ku hende ta topa otro den prinsipio di Dia di Rincon tabata algu hopi fuerte. Ya. Hende ta topa otro, ta kombersá, ta rebibá eksperensianan di pasado. Esei ta Dia di Rincon. Dus mi no por imaginá ku hende ta bisa a keda un bashí. Dia di Rincon no ta carnaval. Dia di Rincon, sí, pasobra mi ta mira a crea, ya, hende bo, bo, bo no por stroba mobilidad di hende tampoco. Sí, hende, e no ta un beurs. Hendenan ta sinta kanti caya, tur hende ta den expectativa, ta wardando algo ta bini. Pero shonnan, Dia di Rincon no ta esei, no ta esei. E tin muchu mas factor cu ta mará na dje cu simplemente sinta kanti caya warda parada. Ya? Dus, mi ke bolbe enfatisa atrobe, nos tin cu bolbe bay wak loke ke masa aki ta trece cune pa bo haña maneh'é mas miyon. Kisas bo escenarionan tin cu bay habri un tiki mas laat. Tur eseinan nos ta bezig ta evaluá kon pa bo manehá e hendenan ku tòg ta manera sinta warda un parada ta bini, anto ku eseinan kon bo ta bai hèndel e. Pero atrobe Dia di Rincon no mester basa su mes riba parada so, di kual a saka un parada anto bo ta bisa a krea un bashí. No, no ta esei ta e kos. Pero bolbiendo bek riba e parti di infraccionnan, nos a bisa cu benta ilegal di di stand. Oh, ai ai ai, si. Si. Benta ilegal. P'esei mi a enfatisa awor ei no, cu otro aña e control lo ta hopi hopi mas severo. Estricto. Hopi mas estricto. Anto, ya, mi tin ku bisa tambe, tin ora bo ta mira ku, wak, nos vishon ku vishon di e bendedó ta kompletamente otro. Diferente. Kompletamente diferente. E bendedó ta bini pa e gana su sèn. Nos vishon ta kompletamente otro. Kada un di nos a sinta akinan ku diferente perspektiva pa ku nos vishon. Sí. Pa ami ta algu hopi emoshonal. Mi defuntu kasá, mi suegra, nan ta stima Dia di Rincon. Anto pa hende ku no sa, mi fam, mi antecedentenan ta bin di Rincon. Dus e ta algu emoshonal i ta p'esei bo ta bringa no matter what pa e e pa keda mantené. Anto ta difícil, no? E ta bira difícil pasobra tin hende no ta komprondé, tin hende no ke komprondé òf tin hende no ta komprondé ku nos vishon ta kompletamente otro. Anto mi por bai mas leu ku nos ta wòrdu tin ora influenshá dor di, Diana bo a bis'é na komienso, dor di ariba. Nos ta haña sierto feelingnan, e e triangulo aki ta algu hopi fuerte. Mi a yegi traha den hopi team, mi a yegi traha den hopi komishon, pero loke ta pasa akinan e triangulo aki ta algu sumamente intenso. Un tin un kos ku Zeina no sa ku Edilsa sa, un tin un kos ku Diana no sa ku Zeina i Edilsa no sa. Anto bo sa tin ora e ta Tochi mi ku mi tende bisa, e komishon ke kibra di Rincon. Boso ta kere ku yunan di e personanan ka funda dia di Rincon, ka kana fo'i chikitu man na man ku nan tata i nan mama, por ke kibra un dia tan grandi? Un dia ku tin un nifikashon asina intenso? Mi ta fló di kere. No solamente fló di kere. Pasobra hende ke bisa kos pa bisa kos pa nan tambe tin, mi no sa ki intencion nan tin. Anto ku pa kos biba su bida. Pa kos biba e bida pa otronan kere anto hasi e trabou di kibra e dia. Anto hopi bia nos ta haña e comentarionan di e manera ku nos ta atendé, e manera ku nos ta papia kos, e manera ku nos ta hasi kos. Ami ku ami ku Edilsa sigur ta dos hende ku ta hopi dirèkt. Nos a bisa loke nos ta bisa, nos ta sigui even goed, nos ta gewoon kontinuá. Anto hopi hende no por ke esei. Diana ta mas den den nos tres sigur Diana ta esun ku Trese balansa. E ta trese balansa, e tin e achtergrond informatie, e sa ken ta ken, dus e sa kon ku kua kon e tin ku hiba e kombersashon òf bisa loke e tin ku bisa. Pero nos ta bai a base di e standarte, e kuadro ku nos krea, nos ta atendé. Anto tin bia bèrdat nos por ta un tiki mas. Skerpi. No, ménos, ménos skerpi. Nos por ta ménos skerpi, pero mi ta kere tambe. E magnitud di evento aki no ta permiti nos no ta skerpi si. Exacto. Sigur, sigur. Sí. Anto Sigur, vooral ku sigur. tur loke ku nos a papia di infrakshon, ku tur loke ku hende ta purba na hasi. Exacto. E Daarom aki nos ta tin un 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 Sí. ehempel hopi grandi pero loke ta trata e stent. Ku e Correcto. persona ku Sí. ta riba blacklist. Ke men Sí. bo mester ta skerp anto bo mester keda para. Riba Anto bo dado punto. momento loke ta pasando anto mi ta keda haña pret ora mi mi kapte, nos tur ta nos tur ta kapta esakinan tambe. Ku na momento ku nan no logra kibra algu, nan ta bai purba kibra nos. Juist. Anto hopi hende ta kere ora nos sinta den reunionnan ku nos ta sinta, ku ta un kuestion di si, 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 no, no, no. Nos No tur way. mester ta eens si no e kos no ta bai. Nos Ja. ta hiba e diskushon te na momento ku nos tur ta konfortabel. Bèrdat tin bia ku ami ta manera mm, òf Edilsa ta manera mm, e, e, bo sa? Pero te na momento ku nos bisa okay bon ban e. No bon, ok, beneficio y duda of algo te na momento esey ta sosode. Correcto. Anto esey ta, pa pesey nos por bisa tres pia di fogon, pasobra e balansa t'ey pasobra nos ta nos tres. Ya. Anto nos ta nos tres so. So, No, absolutamente. Absolutamente. So, si mi ta kere nan di Si. cu bay piki nos den Santana dia 30 na final di dia. No, nos tin Danki wesi lomba. Dios nos tin Si, nos wesi wesi lomba. Nos Sigur tin hendenan cu cu si. ta para nos tras bubuchi nunca no ta mucho leu. Esey Correcto. tambe nos a comprende cu nos ke schuif bubuchi. Bubuchi tampoco. Hamas. Ta cuadra. Pero mi ta kere tambe tur ora mi ta bisa Diana esaki. Tur ora mi ta bisa, no mas cu ayera mi ta bis'é. This is a business. Nos no tin beneficio personal at all. No. Pero e manera cu ta bay, e cada decision cu bo tuma ta manera bo ta hiba un negoshi, manera bo tin cu, manera tin tramenti placa. Anto esey no ta dor di nos, pero dor di esunnan cu ta traha placa, pero e manera cu tur hende ta move, si bo no ta skerp asina, eur esi nos ta kibra fiesta. Sí, sí. Eur nos ta permiti Sí. pa e fiesta wordo Sí. kibra. Kibra, juist. Anto nos no por permiti esei sosode pasobra. Tur kos ta bin ku su kosnan. Kada stap, kada kada intento, kada idea, tur kos tin su kosnan kuné. Anto ku bo tin ku sòru pa komprondé, anto manehá. Komprondé i manehá. I bo sa tin ora tiende ta pensa algu pero nan no ta mira tur e faktornan rondó di dje. Anto mi ke para ketu tambe ku hende tin ku mira òf pensa. E momento ku un kos pasa, no, diestres aña pasá el a pasa den Rincon, ta nos ta responsabel, eh, komo komishon nos ta keda responsabel. Konsekuensianan di esei. Juist, nos ta keda responsabel pa e multitut di bishitante ku t'ei. Personalmente, pasobra no ta existi un seguro ku ta segurá. Juist, nos no ta sigurá, dus pa kue bo auto, bo kas den beslag pasobra bo a. Para pa un fiesta. Bisa ya meneer, ya juffrouw, anto laga kosnan bai pa loko. Anto mi ta kere tin hende ku no ta ni para ketu na esei tampoko. Dus nos ta sinti nos hopi responsabel. Nos no ta hasiendo, nos no ta loko pa kuminsá, laga mi bisa e kos manera e ta, pasobra tin ora tin hende ta kere no, e nenai ta Tres loko ta sinta ban di otro i ta disidí. No ta asina e kos ta bai. Tin hopi overleg. Nos ta kuminsá prepará for di trempan, eh, for e aña pasá mei nos a sigui ku preparashonnan. Anto e ta nifiká pa nos di e di Rincon ta profundo. Laga mi kuminsá na bisa esei, hopi profundo. P'esei e lágrimanan tur ora, p'esei tur esei nan pasobra. E ta hopi emoshonal, e ta momentonan hopi emoshonal. Anto ami ta bisa ke ta nifiká pa mi. E ta nifiká pa mi deber. Sigur. Deber. Anto mi tambe mesun kos. Anto mi a splik'é las ei. E deber. Anto for un e deber ta sali, si mi ke sinta riba Facebook aki diesinku aña, ora tin otro hende por ta òf mi mes kritiká. sin hasi nada, pasobra mi hasi sufisiente. Korekto. Anto esei ta mi kos. Mi ta sinti ku si mi ke mi yu eksperensiá loke ami a eksperensiá na aña 96 kara kanando den parada di antaño, ami tin ku sòru pa ta mi ta e vínkulo ku ta yega na momento ku tin edat pa partisipá. Pasobra mi por lag'é den otro suman. Mi por lag'é fásilmente. Diana ku Edilsa, bo san kuenta? Ami ta bai sosegá mi kurpa, mi mester sufisiente tur e kritikanan ki ku mi ta haña personal, e atake personalnan, mi no mester di dje, bo san zoek het maar uit. Anto mi ta pone un responsabilidat ku ami ke pa mi yu sa di kultura di Rincon, pasobra e a mi por ta dubioso, pero e si ta rinconero kompleto. Mi mester ta e vínculo. Sí. Anto esei ta, mi ta sluit aan ku bo ku e deber. E deber. Sí. Anto e deber ta grandi tambe. Ta grandi. Pasobra ku mi no por konta, mi no por konta niun hende eksperensia ku ami ta biba. Anto esei mi no por kont'é. Mi no por intentá na kont'é tampoko, so ta mi ta feel. Sí. Ya, ta mi ta feel e. Anto ta p'esei mi ta bisa tambe, ami ta satisfecho pasobra loke ku mi ta risibí. Pa mi ehekutá, anto e pakiko ku mi ta risibié pa mi ta grandi kaba di sta agradesido. Ya, e ta un kos, e ta un kos ku hende no por komprondé kisas i ami no por splika tampoko. Mi ta hopi agradesido ku ami, ku e kurpa aki por ta esun ku ta risibí, anto pone den ehekushon. Ta p'esei ora mi papia di Deber, mi sa di kon i di unda e ta bini. Ya? Anto ta p'esei e por ta hasi doló, eh? Ora hende ta grita, papia, insultá, e insulto wak ku bo no ta eens, mi no tin problema ku esei. Paso ñu hende mester ta eens. Kritiká tambe, nos por bai hopi bon om kuné. Bo sa, Edilsa, bo sa ki ta pasa? Ami ta mir'é, mi ta mir'é un otro un forma. Mi ta bisa, e critica cu tur e loke cu ta negativo ey tambe, tambe mester tey. Claro, E, e mester tey. Pero bo sa, el haci nos mas fuerte, eh. Exactamente. Corda bo, nos a haña sla links, rechts, E eh, mester nos a tey. baila lambada. E mester Pero el a tey. haci nos Si, paso hopi e mas tin, anto fuerte. ta keda na nos pa saca for di cada un di e, Sigur, sigur. e, e parti ey, e critica menos positivo. Eso tin Juist. critica positivo tambe. Claro. Ku bo ta ku ta designá pa bo haña saka e parti fo'i dje. Pero tin e krítika tambe ku ta negativo ei i e tambe mester t'ei. Sigur, sigur. Ya, anto for di tur ei nos ta saka nos lèsnan i e i e mensahe, paso un mensahe por bin den diferente forma. Anto nos a saka e mensahe nesesario pa nos por sigui padilanti. Absolutamente. Shona, ban saka raton. Sí. Sí. Ban saka raton. Saka raton unu di mei ta birando grandi, Shona. Ta birando grandi. Antes bo ta mira ku un par di pipita di hende ta bini Rincon, pero e aña aki e eksperensia tabata ta ku ta tin bastante bishitante, bastante hende den Rincon un di mei. Dus mi ta kere pa nos ta bira un evaluashon pa e un di mei ku a kuminsá chikitu i ta birando hopi grandi. Sí, e ta birando grandi. Enton dado momento tambe a pone ku nos a tuma sierto desishonnan pa kambio di área, pasobra ku bo ta den ekspektativa ku e ta bai bira hopi grandi, bo ta tuma sierto desishon. Anto ya, ta kuestion di oke. Siguiente bia bo ta bai mehorá, hasiel e mihor, pasobra ku nos tin ku keda mehorá. Sigur, Esei ta sigur. evaluá i mehorá. Bon, un, mi tin ku tòg a, esaki ta un kos ku nos no a pone e aña aki riba, awoki riba nos parti, pero esei di bandanan. Sí. Tin sierto kos ku nos mester, ku e ta, e ta wòrdu trese hopi dilanti, hende ta bezig ta èf mi tambe derover e bandanan. Bandanan den Parada di Union, bandanan, eksperensia di bandanan tokando, bandanan muzik muchu duru. Nos no a pone bewes pasobra nos ke evaluá eigenlik e bandanan Huntu ku promé. bandanan, sí. Sí. Anto ta p'esei jammer genoeg nos no por hasi esei, kebe nos tempu tabata muchu short. Pasobra tin Despues di e festividat pa despues di e bo aña tin festividat pa algu pa ora bisa ora aki. aki. Dus nos a, nos ta pensando ainda eigenlik Nos mes, eigenlijk nos punto ta nos mes no tin experticio den musica, zonido etc. Nos tin cu bisa e parti di musica duro, e Dios a haci tur loke ta posibel pa nos por haña cuadro di musica duro y con pa controla esaki, imagina esaki, simplemente no ta existi un maneho. Of un wet, no? Si, Laga bisa un wet. Si, e leynan cu ta, cu ta sostene cualkier decision cu nos por tuma pa loke ta trata zonido duro. Nos a, nos tin un cos si nos a lubida, parada di union. Parada di Nos no a union, bisa sí, eigenlijk kico nos a corecto. bay, mi ta kere por ta toch mijo nos a aclar'é kico nos ta ke haci, pakico nos ta ke haci, anto kico a sosode. Toch, toch. Parada, parada di union e aña aki tabatin hopi reto, a mi bisa esey, e tabatin hopi reto. Parada di union tatin reto den sentido cu na ultimo ora nos a haña nos ta hasi sierto ahustenan pa bo por a no please pero pa tur kos por sali bon, pa tur kos por sali bon. Debí na nos sa ku den prinsipio nos tabatin solamente interes di tres banda lokal pa por a partisipá den nos parada di union, na último ora nos a haña nos tambe ku un banda djafó. Ku a aserká i bisa ku e tambe ta bay partisipá. Esaki tabata bèswèl den pito ora ku tabata hopi drùk kaba. Pa motibu di komunikashon e bandanan lokal no a haña di tende esei di nos hopi tempran. Pero a surgi si e e pensamentu ku Nos no ke nos no ke bai e an. Ke men, esei ta eskoho di kada hende, pero tòg a pone ku nos a tuma sierto desishon pa por pa tur hende por feel oké kuné. Dus e idea prinsipalmente di Parada di Union tabata pa laga kada banda duna kada banda su momento di di resaltá, di shine. Anto nos a skohe pa kada banda dai su rònchi den rondó. Anto bin tuma su pousa. Anto esaki lo a tuma lugá kuater bia tras di otro, eigenlijk tres bia. Anto e último rònchi tabata kuater bia i último rònchi tabata ku tur Tur, tur banda pareu. huntu pareu pa bai bula kandela i bai final. Pero komo kiera ku ora ku e anunsio aki a yega, e idea òf e desishon di nos a yega serka polis, E no a wòrdu of ya tumá na den ya nan ta di otro opinion pa loke trata esei anto ku nos a bolbe a trese sierto ahuste atrobe pero nos tin ku bisa si ku tabatin basta un par di kontratiempo pa komienso di e e parada mes e promé trailer ku tabata trailer di JC and Friends ku mester a sali nèt shetor pa asina Se yena e bashí ku ta surgi ora ku kada esenario sera, pasobra bo ta haña ku nos esenario ta sera pa e parada por bini. Pero e parada no por yega debí ku tabata tin un behandeling di ambulans nèt dilanti di e E trailer no e por a trailer. pasa. Korekto. Anto esei no por a tuma lugá i a dura un ratu promé ku e ambulans por a kita pa asina e parada a kuminsá. Dus einan tur kos a kuminsá. Dus mi por imaginá mi ku hendenan ta puntra òf ta bisa e parada ta manera straño ku dikon tur banda no ta huntu. Pero ta faktornan ku a bini mirando e situashon ku a surgi a hiba na esei. Pa otro aña Dios ke, di mes e ora einanan nos lo bai prepará esaki anteriormente huntu ku nos bandanan muchu mas mihor, pero ta sirkunstansianan di momento ta pone ku sierto desishonnan ta keda tumá. Tambe mi por menshoná ku tabatin un dado momento ku a para henter e parada i atrobe un falta di komunikashon a stòp sierto bandanan di toka tambe pa motibu ku tabatin sospecho di artefaktonan eksplosivo. Ke men ta tur kos ta tuma lugá por ta esun ku ta den goso ei no ta na altura, no sa, pero trai kortina nos ta haña nos ta tuma desishonnan rápido, hasi sierto ahustenan pa asina bo atrobe pa bo por manehá henter e multitut i tambe sòru pa e parti di seguridat di tur Ya, esku hende. topi importante. Sí, Sigur, korekto. sigur. Dus esei ta e parti di Esei ta e parada di parti. union. Mi ke agrega asei na e parti di zonido, mi ta kòrda ku aña pasá mei, na mei binti 25 nos a manda un karta gradisí tur e bandanan ku a partisipá na di Rincon binti 25, pero tambe nos a pone Aksentuá e parti di zonido pa tene kuenta ku e parti di zonido ei tambe. Pero esei mi ke bisa tambe ke esei ta un punto di atenshon tambe serka nos komo komishon pa ku e parti ei. Sí. So kon ku bai bin e ligging, e situá di Rincon su rondó ei. Tambe. Nos, nos ta den goso shownan, pero nos tin tene cuenta tambe, nos tin hende grandinan cu ta na cas, nos tin casnan tambe cu ta no den bon, mucho bon estado, ke men e trilling di e zonido duro, ke men ta cosnan cu nos tin na atencion cu na su debido momento nos ta ban deal cu nan pa asina evita malcontento, evita desgracia, evita tur loke cu nos no ke pa tuma lugá. Exactamente, exactamente. Pero mi ta kere despues di Rincon aki nos por bira bek y wak un tremendo, tremendo, tremendo manifestacion cultural. Sigur, sigur. Satisfecho sigur. Satisfecho sigur. Satisfecho Tur e sigur. trabou duru, Mas ku sigur, sigur. satisfecho. Sigur, sigur. Mas ku satisfecho Sí. pasobra e entrega tabata total. Exacto. Ya, personalmente mi ta bisa m'a entrega hopi. Sí. Ya, awor ki ta piki, piki, piki wak una m'a keda pa sigui, pero Sí. mi ta tin e deber, m'a sinti e deber ku mi tin ku entrega, paso bo trabou, bo sakrifisio ta duna resultado. Bo tin Absolutamente ku ku sí. sakrifiká pa despues bo mira e resultado. Juist. Exactamente. E tabata sigur, mi ta mira hopi bishitante ku a reakshoná e, ami den pará di union ku ta bira puntra mi, e ta bai dal un ronchi mas? To den mi som ta bisa mi kurason ta bati te den mi garganta, ban saka e trailer pa yega final. Dus Hendenan ta den nan goso shownan. Anto mi ta mira hopi reaccion tambe cu tin hende ta bisa hombre hendenan aki sa con pa carga nan cultura. Ke men ta reacciona hopi bunita. Rincon ta proud. Nos RVC. Bo ta lubida cu nos tin un RVC di e grandinan den Rincon riba nos ey cu mesora nan ta iba trek aan de bel, Ran Correa. Nos grandinan, nos grandinan. Nos grandinan no ta haci wega. Sigur, sigur. Pero al bij al. Sola ba, dus. Sola ba, sí, sola ba, mi ta kere ta un momento atrobe pa nos prome ku nos klausurá, prome ku tres pie di fogon bisa ku e ta okey, ora bon, okey pa awor aki, pero okey ta nifiká tambe ku trabounan ya kuminsá kaba pa binti 27. Sí, trabounan ya kuminsá kaba pa binti 27 pasobra ku ta tiki tiki e mentenan tin ku bai kuminsá krea, kuminsá pensa solushonnan, kuminsá bin ku otro proposishonnan pa asina keda mehorá i keda mehorá. Pero pa awor aki nos ta bai na klousurá, anto mi ke gradisí mi man links i mi man rèks. Danki pa. Boso aporte. Pa boso pa boso ser, sacrificio, pa boso input, paso ta hunto nos a haci esaki. Hunto nos a hacié, hunto nos a haci tur cos posibel, hunto nos a carga tur sobrá cu ta hunto cu nos pa nos a yega na loke cu nos a entrega na Boneiru, na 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 Rincon. Dus satisfecho. Danki pa tur esnan cu a mira nos, cu a sigui nos na cua parti di mundu cu nan por ta. Masha masha danki. Danki na esnan cu tambe lo bay mira nos despues. So e grabacion ta bay keda. Anto. Te otro un bia? Te otro un bia? Sí, otro un bia. Te otro un bia. Kita bo sombre, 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 kita bo sombre. Kita, kita mi sombre. Nos ancestronan ku tempu a planta e simia ku awe a krese bira palu verde den tera ku ta duna fresku ora solo ta kima. Ay, ay, ay! Heruenan ku a lucha skibi nos historia. Pone nos escudo, eleva nos bandera, Wel busca pa goza, pa goza di ki bo ta papia. Mucha! Pioneronan cu a laga marca di pia atras, pa nos cana riba dje, pa bay dilanti perde camin. Ay hopi sacrificio cu nos tin cu carga cu nos. Pa Navidad kita mi sombre, kita mi sombre, Respet y aprecio na nan honor awe mi ta kita mi sombre. Lidernan cu curazon carga cu fe, cu a pone cu awe nos por vocifera cu bos fuerte y sin miedo nos ke gradici nan. Pa Navidad kita mi sombre, kita mi sombre, Respet y aprecio na nan honor awe mi ta kita mi sombre. Obreronan cu a encama den suela di Rincon, coba saca tera, planta saca cera tranque, pa proteha no luga, pa goma lo drenta. Pa Rincon, pa nos dia, pa nos escudo, pa nos bandera. Y se bute. Pa si oracion yama yo danki bo ta kita bo sombre. Mesun a inventa chikucha ora di lanta tranki. Pa ni omunan ka lanta tempran bai hunta kabritu. Ata delia bula candela si salga pega candela eh chuche vaya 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 besanka bai no dilanti kaka herencia besanka keda kakue bandera. bo ta kita bo sombré. Kita mi sombré, kita mi sombré pa bo. Esun ka inventá chikucha ora di lanta.